Tātou tapua I atu I le atua ne yaso sua fatma le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le ali o lo malamalama ia ma lo uortanga. O ai ea se o te fefe ai. O le ali o le malosi ia o lo uola. O te matau ea I a te ai. O le a tātou vi atu I le atua I sona vi inga. Fulanga o le fiunga le tua mai le evangelia matai o mta upe iwa. Po la fola fai upe lua sulfitu tor sulmatas o le matua. Ua whaapula ina mata o tau aso e to lua o lo la whaatua tua. Ua maliu ese Yesu I le mea. Na muli mai ai lea ia te ia o tau aso e to lua. Ua alalanga ua whaapea mai. Le aloe o tāwita, ia e alofa mai ia te ima ua. Wa uru fale ia I le fale. Wa mai ai ia te ia o ia tau aso. Na whetarai atu ai leo Yesu ia te ila ua. Wa urua whaatua tua mai ea ia te au. O te mawhaia le nei mea. O na lawhai mai ai lea ia te ia. I oe le ali e. O na pai atu ai lea o ia I o la mata. Wa whapea atu. E pei ona o lua whaatua tua, ia whapea lava o na whaia ia te o lua. O na pula ai leo o la ua mata. O na matua whetalai atu, leo Yesu ia te ila ua, ia o lua, ne I whailo atu I se tas. A ua la o, ma whaalau tele le tala ia te ia, I lea nu uma. O le tala le lei a le ali I. Ia via oe le ali Yesu Keriso. Ma ngaia le whiau fo nei aso. Tau aso e to lua. Whai mai ti ngā lava na alu Yesu I lona fale. Ai sa muli atu pea tau aso ia te ia. Whai mai na whai atu Yesu I tau aso. Eke lua muli mai. Eke lua karikongu. O ke mawhaia o whai mea le eke rua manga o ai. Ai whai mai le tari le au tau aso. I oe le ali e, ma te whaatua tua e te mawhaia, ona e whaapulaina o ma ua mata. O tangata ua tau aso whaare tino le mata. Ai, pupula mata o le whaatua tua. Mea lea na mafua ai o na o pea e muli a Yesu. Ina ia whaatoa mai no la whaatoa tua. Ia le ngata le whaapupula o mata whaaleanganga. Ai ia pupula atoa mata whaaletino. O mata whaaletino la lea. Na o mai ai le tawaso nei. E mana o mia Yesu.
mo le whaamalolonga e whaapula o la mata. Nāna ia, le nau ta inga o nei ta waso e tō lua, le ngata lai pupula mata o le whaatuatua, ai mana o fo i se i pupula ma mata whaale tino. Ina ia ato o toa ai le tino maleanganga. Awa o mea ia a ato o toa i le tangata, whapena fo i la o na ato o toa, lona vi inga e vi ai le atua. A o le mea malie, whai mai Yesu o loa, aua ne i lua tapisa, e tā la i le mea lea ua tupu ia o lua. Ai ua le mawhai tangata, sa o ma tā lai. A o le tā la inga la tau waso ia, o i nana a mata i loa, o na whia ngai Yesu ma whawhitauli. O whawhitauli mua, ua lama tangata e whasioti ia Yesu. Ua loto le anga ina le tangata, ona o lana ngaluenga le lei sa whaaola i le tangata. Salo foi i whapea nisio i tātou, a whai e si tangata se mea le lei, e i tangia, e inosia, aisea, e musu e whai se mea le lei se isi tangata. A o lea na whaailoa i tau waso ia i tangata, le ngaluenga lei ma le ngaluenga whaola Yesu sa whaia i la ua, ina ia avatu le tala le lei tangata. Ai ua whai lea tala le lei, ma awala, ua inosia ai Yesu, tau lama ai tangata, e whape nao na whasioti i a te ia. I oe Samoa ai. Tele foi tu inga tangata whape nao lo ia i Samoa. E whailo is tangata se mea le lei. Ingo sia loa. E manao ia, avea na ia o se tangata le lei. O lea lale tu inga tangata leo, manatu whaapito, whaamaualunga, whaasausini. Le eise nganga o le alofa, a o lea na whaatino i Yesu, le ngaluenga alofa, le ngaluenga whaola i tau aso, ina ia whaola ina i la ua, au wā le whaola tanga. O le tala le lei u whapenao na au maia i tātou le nei aso, ina ia tātou whaia mea silisili, mea le lei mo tātou uso a tangata, e wha silisili ina ai tātou i le sila whanga le atua. Wha manuia le atua, e ala le tātou whalongolongo i lana upu. Se i o tātou te talo. Le atua helo mātou tamā, mātou te vi ia ma whaafitaia pea la ua fio, le whaasoa mai o le ola o le malosi, le poto o le malamalama, ma le anoanoai o le tamau ainga, o lo whapenao na e whaafaulai ia i mātou. Mātou whaafitai i nei ala leo, po ala ata o whapenao na whaasalau atu ai, le nei sauninga, ina ia maua e le au whaatuatua. Ia mātou talo fo i le alie, alo whangia taitai o malo, taitai o nuu, taitai o e kāle siam whalapa tonga esese, ai mai se fo i tono ainga. Mātou talo le alie, o a fo i fuafuanga, o le mātou atu nuu ma le e kāle sia, au wā whai unga o le nei tausanga, ai mātou wanga atu e whaamanatu, le whanau mai o le pepe fau o le kirisimasi, mātou te whape atu ai, manuia le kirisimasi ma le tausanga pou. Ina ia mwhai ai o na mātou wauria, i le manuia ma le alofa mai la ua fio. Mātou talo le alie, mafuta mai mātou e lo wanganga pa ia, e whaamatala pe i o mātou loto. Ina ia ave ese ia i mātou le whaamaualunga ma le whaasausili, a ia mātou nau e whaatino, mea e alofa atu ai o mātou uso a tangata, o mea silisili ia e whapenao na e fia iai. Mātou talo whamangalo i mātou, i mea o mātou se vai ai. Ai ia ma lilingi mai au whamanuianga, ia i mātou uma ma Samoa uma. Nei e o i le whaavavau lava. Amene. I le suafa tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ma le anganga pa ia. Amene. Ma le anganga pa ia. Amene.
Pisi o whawhiwhanga ma nei musika se whewhiloi o rita e ao lea so. Asa whawreile, ta ulunga ili nei vai aso. O lea solo no lima nei o masino, te sema o nei tusanga lua whilu si fulum le lima whatal whatu. E le swafa mana malo le tātu o li o Jesu Kiriso. A o na ua te ilangi le tātou whasangi ma le whamanui le tua lita e ao pe o na tableina e le au whinga aluenga. Tama whasau le langi ang le leile tua maua lo soifua. Mau foi le tō whawha le tua. Ia wala foi ia le tautua ino le upu. Ia meise o le au ino o nganga o tangata. Ina ia maua ia Iesu malana whaurutanga. Ai whatal whatu i wōma panga masari le tautupu nanga le tu e pi. Ina ngata o sa mo nei whapana foi ia tino maua o tia ina malosio whasalunga. Ya le tātou wala leo nei tāo. Ya malo lava le soifua manuia, malo le langi mama, good morning. Wa tala watu fo i la tau lo whapenao na whaafunga mai i maota malawa le fo ua tapena le usu mai li tāo le nei. Ya meisa le whana ua onga wa utiloa o le ua uma le telo suenga o le ufanga solo launga tongi ma tulang masani tuwhaina o tuli poti. Ya whamalo i whaia onga, whamalo i alam whanau. Ia lau tau sirionga le nei tupsanga ia leo ua tau nuu malamaruia i le whae unga ia o le nei tupsanga wha lea wa onga. Fo tua ise tau fau ia bea whailuna sa le i whamaliaina oe le tūlanga sa iai ia le sele-selenga o le nei tupsanga lua whelua se fulu le lima. Ai whamalo atu i lau whainga aluenga te tofia le tua whaatala whatu. Tono sa sfata whaitaulanga ili ngā talana o te itai o le tātou utunu. I le fionga le ambalo le malo te Talofa Samoa. Ia meise ia o le fono sutofia. Ia mau tau whaletua. Whatalo whatu foi lau fionga i le te itai o le malo, lau fionga le pā le mia. Ia meise foi o le whaletua. Ia teinane ia lau fionga le fonga whitalai o le mauta. Abena foi no fa talofa i le famsino sili ma le vaenga o famsinonga. Meise o suia foi pule umalava o le pale mene. Abena foi i li imtamita i minista o le kapineta. Ia meise le lava loa le tatu tinu. Ia uru sina. Tina amtama matua. Si o lava li tinifu. Talofa atu le reitai au. Matango fia le reitai au jutoa. O le heaso whareile. Ta ulunga fo i nei vai aso. Tātou tulu mte ia fo i a lunga o le rāwa i se fo. Ia wai tātou te leiloa, pē tātou te au lia, pē le ai. Ia o le tātou te talo na fai aso uma, fai so. I le mawai, ia o le ola mo le malos. Wha awa waitiu te mga aluenga. Ia meiso le ola mo le malos i a kākua lia le isi aso mo le isi aso. Awa le ia se mea tātou mawhai, pe a fai e sau ale wala ua le li i la tau. Ina e tu la ia mai sau. Ai o fai ala tala le masani ai te lo tai au. O se va venga lo tātou usu, lo tātou feala ane le tai au, mo tātou vai atu i le aso fau. Awa foi tātou te mo tātou te leilo po le alme tupu. Ia inisi o i latou. Ia usum to fafine, o te māmatina, male to tele. Ia afe moia al whainga malanga. E mo moia ia ae whiala mai ua le toe maleifu mai. Ia ua whai langi le fo launga ma a. O le ala na un te whai atu ai le tele i o teimi o le tātou polokalame o le Talofa Samoa. O se va venga lo walane ma lo maleifu mai le tai au. Ai le aso fau. Lale le ai oi un tātou whaaftai pēa mo vi o tātou roto i le tua. Ono nanga le alva venga le tua le o tātou wo o mai ai le wha unga o ngā luenga le vai aso. Mai se foi o le nei tau sanga e lua afe lua se funu lima i lona tau whai ui unga. Wa tala whatu i lau whai pisinisi. I la tau o le iwitu lea o le tamau ainga o Samoa. Wa tala whatu i la tau o lau whatau o loa. Lau whai atinae. Au whai whatoanga. Au foi faiva tinam tamaitai ia o le malosi o le no ia fale tu matausi ia o te mali matu le toa tu la fale fai la unga le tatu tino
talofa atu i nei tai au fomu nei tai au ia o pa ia fata o to Samoa ia o le ale o ia nga o fa karo faku i lo na wa o tele matango fia le tau se taimi on tatu seele le tatu tala le tau o tatu klame nei wa i fo le tai au le Talofa Samoa tala valu ia o tala fitu ia tulang masani o tatu telefon ia on fa solo fo ile o tatu musika ma tatu tala noanga taimi fo i luma ia on tatu to fa fonga lea ma fa long foi ia ma tatu mata ma mai mo fo i lo tau pa ia tulanga fo ia isi le poti ma le maketi taimi o luma ia na apena fo i leon fa tasimai ia sui fo ia le tatu fa le loa fa tuanga le usa ia correct ia wa fo ia tulanga o le unanga ia wa lava ia le nofisil fiela o fai fa tuanga ia fa talo fa antu awale talo ia anga le leile tu ai fai ba wenga le lita yao matasi le tu ai so se fai ba so se tute ia fa pelau ni tofia i o to ia me se fo ia le mato fo i vala wina ina wa to le meta pe wati ia le tu pi le ulo se fo le bilu tele o te ai nei ia le le o te ai nei le tu la e ono i le vai o le tai au ia manatu ia la si tatu se atu ia i se tatu fa fianga to tele mai fa wa fo ia nisho por la me mesho lo ainga talo tau i le nei tai au moni ele tala o falo mai se fai mai o le afa na ule pepe fou a ole nei pepe fai mai o le tupu o le lauro mai tatu falo mo mo ai se ole o te fia loa pe moni ea le nei tala ai po vai fo i le pepe tau te sila fia ea le nei pepe. Awa a fai e moni o le tupu o le lanulangi. O te fia ho o iai le mea whan o loo whanau ai. O te fia moli mauina aloa na whanau mai.
that child the Prince of Peace? Yes, that child is the Prince of Peace. Ole te mwana le tu e pio le wa fale tu lai ono le nei tai au. Ia mena tu fo yo tele o le wa nga mai e wa fo i tu lang masani o nga luenga o le nei tai au le nei as fo. O le wa tatu ia i le mai taune yo as fia ma sa fo yo wa le Krismasi. Ia i le mena tu o le tu tele o so fia nei wa nga o fia fia e le malisi tu ai nga mafofonga ia o pulea oe ia pe e alwala so ato e fia ana o na tu wala lo a pe o le tatu wala leo ma tu langa masani la vaole tu langa o fa manatu a so fa pene a wa no memonia lo que fa xa no memonia e le tangata vo le yaso fa penei le ua le tatou vai tau mo le masina nei ma o nga usu e fo le kai au le yase isi fe wa fia na usu ane ai le tai au ia amatalo le ona pa all party pa e fa pena o le ua tatou ti le ua amata fainga party fainga fia ai le tulanga masani ia na o le tualalo atu ia tautona ia le tala e masani ai. So se mea ia se fia ia fo i le avanoa le nai whapena o na ia i ma tulanga fo i le leo whanoanoanga. Ia i le avanoa mwhai o na avea i le na fia mwhanoanoanga. E mana tua mai uto. Ia datu tera no hoi le leo whamanatu o aso whapena i leo e uso malitai au. E te mo mia la se ko inga kala vo i le fa Sofia oi au va be ni ai e a nga fo ila lo suma le tai ao ia wa le no fa tu la tala si mi le mbao e fa pena ia ila to fe usuan e usuan le tai ao pa wa le o me le wo ma fo fo ia o le parti fia uma le aso ai manaya wa man tu mai onto so se me lava fia e la ita milo ile li o la langi sema sona te mi e talepele na fia le uta to tilo am tato va vai fo i meo lo tupu ia inga meo lo tupu i se fa ni fa la putonga o ni fa le fainga luenga e fa pena le ta milo ai le li o la langi ia fia me fa pene la ngai ola utala le fa faingo fia ina va tu la u kama message le mo tato la nga tu sinu fia mo to wilo o le li o la langi po santan e lo to le anga i mele le e fa le tua fa bena avai mai le li o la langi wa over le fia se fa la tonga o se fa le fainga luenga o se ainga semma lo inale te mi e tilo la kamai ele me la i lo vai vainga kamai e tilo lo vai vainga o nga oso ngelo le attack le mele ke vai ai la i lo le ia a vai ki kilo kamai o lo vai vainga ke ka ngofie o so kamanga attack le menga e fa penale sa wal kamale sa wai ia le ta te mai taupea i li potian tanga lo leo ole Samoa Victim Support tu langa lo ia imta upu fa pena o ve singa le foi tato te ia ile periota le 16 days of activism po o se fulu o no aso foi le o le fa la wi lo le te atu i sawanga ia inga o le sila na misiona man tu o to
e le misiona tatou le ileng sau sau faisele lenga mo ka kom sau ia foilele ia faolaina tatou mo tele fa pena a le misiona kama ia oe o sau fa feo ili mau le ainga ma ia o tala noanga o le tai au ia pe fo wa tala no fam tau pisi wa ai va tala fatu good morning ia na fam natua ia na situ alam fam natua to tatu tutua ia me se ia tulang masani au tatu e fo ile ia so fia ia ile anga ia toi ile Christmas mo tu fo va tala fatu le sunga ia James Masalato a falo tulu ina mai stai ma se fo ile tama mai longa mo tele se la fai Talofa ia mau malom se la tua inga falasiu ia mai se ia le talofa ile ngalo mo le tama su tumua ia mai se foi o sunga ia nonu ina pai o nonu fale lo niu ma talofa foi ile tama ia e noka kirsoma ia hanga le ile tu e feiva o lo fionga noka ia mawalo malosi ia wa foi ia le tautua ino le atunu ia mai se foi o feiva lo fia au ia wala vai tulanga masani o tu singa o inga ia va pena foile kalesia awa le wa tawalunga ia tulanga o tatu fainga tulanga asa tolu se fulu le pina tawalunga i niso e kalesia mande wala ia kalesia i metutisi fainga tulanga le kalesia fa tonku siano Samoa ia ma niso e kalesia pe la worship center ila la sale na simvaya tu le utatu ina ila solo na lima a fo ia ile lima o so le o tanto ia ile no winga o to lu se fulu aso le to to ia on fa pena lo le on tanto fa feilo ia tu ile kerisimasi ai mai le lima so ia o le o to a to se tolu se fulu aso ne tau sanga ia o le o to a to se tolu se fulu aso ne tau sanga vi ia le tua ia ile kala fo ile masangi yanga o ka falongolongo ya imene yo o tangata fo ile le ka ko mai ngi ya so fa pende i male fa ungo le tausanga o le tala no anga tele le utala no ai le to tele fe mai fa mangalo fa ko ese o le tala no anga na le utala no ai mai se le la umar kausanga aku aluaku ngai lua fe lu sfuru lima ma yo ai mana ia ia la famanatu fo na tatu Talofa Samoa tau masai fo talanga masani o tatu tutua ma tulang masani o talanga o tatu Talofa Samoa a fenga kiki ma ka vala tau nei ala utala ia toe a fai o ise sio e tai ni to sanga pa mangalo fa to ese a fai fo isa ia ise isi salu vesi a ise teimi o lita ia po na fi po vea fa mangalo le o tatu ia tonu al masina o le masinga sa o kan le afo le tali o tanga tale na ia sa o tongi lau mala uang sala ya ngi ka ko bevesi ya ngi me o ka ko wo ilunga ka ko wo ilunga sa o le vala o le kwa ka ko ko ese me ka ko kyo ye ka lo fa le ya ka ko anyways o le wa tu le tamo wa ti lu so lo mi te ton tan le o le tu la fitu ya elen to masani ia data proklama fanga solo ia pe ona ia ile rita o fatal fatu i wo mapanga masani le tutu o le tuepi le lua pili siu fo Samoa ele gato Samoa ne fa pela fo ia tino ma fatal fatu ia manitu o le fasalowini tu sa o tatu fasalowini lungo le Facebook ma le YouTube ia al radio tuepi ma le TV iva o le temene lo fanga solo fo i tulanga o proklama masani le tatu televise le ala ata le malo le TV iva ia mai so tatou proklame lunga le tatou le tio ia le tu e pi ia na la leo fa mo e tolu i vatasi tesi ma le tasi i valua tesi ma le tasi ai le ola ma le lua na ia na tango le mimilo ane ia le ngila o laula au i le tasi o fitu tesi ma le fa ai o le tatou tu lava ia le lima fa o amo o le la fo i lo fa wa pea fa bena fo mi tatou tutua i lunga o penga o fa mtalanga le radio sino ai tatou se atu sin tatou fa fianga o le fa fianga nei mai le o fa pese le RSA ia o le toilangina ia o le pese vo le kalesia metisi ia pe ona ia le pese o fa ingoina ala mai nei usama ia la fa fonga
sa ia I tana noanga le nei tai ao. Sama
special kale si be tisi ala mai nei pe on langi nam to suina ela va bese al RSA le si fonga malia sunga David son lone ala tebele wati le tupi le ua te se football libe minuto toi on ta lea o le tu la e fitu ile nei taiao Talni o le tau pe ona te romai l'official vai tau hai tablina le vanga l'official vai tau a foi li tau i tabelanga basani le tatu tulu in program fanga solo o winga le tau o se vanga vai o pe ma o le e no to pe lungo Samoa mai o mai au mai timu a fiai le tunu ni se timi o fautuanga ma lapta inga e leo yeise fautuanga po lapta inga o wha Malaysia mo lau whanua le atinu. Au le vaenga matu sifo, whale wha a pia malono, sa e sau te sifo ale pata, sa whate si umu le whanga mo le soia au bo ini se timi mnei timu te uru vava sarai, e ono wheo lolo le mawha e po ini se vaenga whapena wila mwhai tili. Au vaenga mo le ase tonai ma le asao le ale le tau vanga na timu po ini se timi, o le motu se la fai sa e matu sa e salonga se la ula matu sifo a mau ya saum fale lupo saute paloli lata anga yatu de yafu e au bo ni se temi malai timu e te ulu vava selai e ono feololo le mafa e pu ini se vaenga fa pena wil mafai tili mo se la fai le mo se la fai la so ta ya ole ale le tau vanga na le timu ole ai ni se vaenga. Talofa Samoa. Good morning. This is the district forecast issued by the Samoa Meteorological Division's service at 5:30 a.m. today. Situation: a weak trough of low pressure remains within the vicinity of Samoa with associated clouds and showers affecting the groups at times. The advisory and warning: there's no valid advisory warning for all the land areas of Samoa. For Upolu today, north to northwest, Falefa apia manono east southwest, Alebata safata si umu en lefanga, cloudy periods with some showers, breeze moderate, forts in some areas, and a few thunderstorms possible. And Saturday and Sunday, find apart from a brief showers in some areas, and east to northwest, Salulonga to Salauda northwest, Avawa south Lalupo south below Lata to Neyafu. Cloudy periods with some showers, brief moderate force in some areas, and few thunderstorms likely, and also find apart from brief showers in some areas for tomorrow and Sunday. Ole talo le tabu te whale Samoa o wingo le tau au savili o le toa loa savili mai sauti sae angi malia mo le lautasi nisi o teimi o loa fia peo ngā sami o Samoa ai lo yeisi fautuanga po la pte inga wha Malaysia mo ngā sami o la tino o ngā tei whale mo ngā sami matu a wha be maile tala lo visual vai tau hala i angi pele toa loa savili mai sauti sae lima se fulu mita lona mau kilomita le malosi le itula ya ngalu mau mai lua ile lua mita lona mau lunga o ngata i fale mo nga sami saute ya angi le toa losi vile mai saute sae se fulu lima ma le kilomita le malosi ya o savili le itula ngalu mau mai lua ile lua tesi le lima mita lona mau lunga o vangi mala so tala stonai o le angi fo le toa losi vile mai saute sae lima se fulu mita le mau le lima ile se fulu kilomita
Malosha Civili tasi mo le 5 le lua mita na maulunga o ga sam ngate fale o saute tua o loa Civili mai saute sae sfuru 5 km le tu la Malosha Civili tasi mo le 5 i le lua mita le na maulunga o le tala o le taimo le atino le aso la sfreile nei la so limo te sema fa mawina i le tulai limo te sfrul tau nei la sfreile o le taimo le tai o le api fulngwai sa sua tu tai le fabri te tai le ono i le vave nei fa mo le api le tolu minute le sfrul luai le avoli e on te sutu foi le lu sutu le minuto te ai leono ile afia nei. The marine forecast situation southeasterly winds light and very poor at times continues to affect Samoa waters, and also there's no valid advisory and warnings for all the marine waters of Samoa. But for the northern marine waters for today, southeasterly that's wind direction, and wind velocity will be 5 to 10 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the southern marine waters, wind direction southeasterly 10 to 15 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters high. For tomorrow Saturday, southeasterly winds and also 5 to 10 kilometers per hour, 1.5 to 2 meters height for waves and swells. And for the southern marine waters, southeasterly 10 to 15 kilometers per hour, 1.5 to 2 meters high is the waves and swells. And tide table. The tide predictions for Samoa today, Friday the 5th. The tide is high at the moment, and it will be lower at 3 minutes to 12 afternoon, and high tide again at 23 minutes after 6 in the evening. And for Talofa this morning, how are you? Tala ni o le tau mo tau te kalau. O wingo le tau sa vai ngo pau ma le ea loa fia i le atu to lau. Vai ngai le tau mo to lau se iau lia le wanga o le po nei. Ti munga fa pena wila ma fa tile fe lo ma lo se civili mai sifo le sami si. Vai ngai ona tu atu o le awoi ni so tepi mana timu fa pena wila ma fa tili. Morning forecast for Tukalau is by the Samoa Meteorological Divisions to 6 a.m. this morning. Situation: a trough of low pressure affects Tukalau. Forecast to midnight tonight for Tukalau: occasional showers and isolated thunderstorms, moderate westerly winds, moderate seas. And the further outlook: cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. That's your look weather update for this morning. About telling double detail, double official by town, pretty sure no, say ponga. Ya, stable aboli. Ya la fa solo atu ya tatu fa fianga. Ya o le fo tao ya wa fo I ma futu fa fo mai o le tatu tinu. Tatu se atu ile pese safata ale crisio safata sa ye le pese le futu waso. Ya o le lua fe se fulmo le valu mo le pese fango ina wa fio mai. Ya sa ye le Talofa Samoa le tao. Talofa, good morning. Radio 2AP.
Talafalava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua hawhea le whaasoa le mālo le aumalanga I Amerika Samoa ai mesore tapua inga le tunu u. Le ane taliu mai le amatanga le vai aso. O le nei aumalanga le wala aulia mai le whainga mālo a tutui le mamanua. I le tatala ina lo ia o le latu mau te whono. I le whailo inga le pāle mea matusitala I le nei vai aso. Na fafola a toa I le whala se le nisa whaalwina. Matoi whaaola ma le whaasoa le aumalanga. Ua mana ia ia le ngata ia I la tauna malanga. A o le tāpua inga fo ia nisi o loo umia tofi maurulunga o le tātou mālo ma le palemene. Se ia o I whaala potoputonga o loo foina le au aunanga tautau singa mō tangata. E mana umia le fsosoa ni isa mo nei. Ele ia se manatu le aumalanga ina ia tongi le moa ai ulo na afa. Ai wale tu ina fo I lalo. Ale whainga mālo e le motu sa e le fsosoa ni a Samoa sa tu ina atu.
Ma o lea na tapena i le whaoso le tātou au malanga. Au matu manatu, ia tapena se whaaloalo fo i ave tātou sui o le fono sui tofia. Le whaua mai au na whatea ia tūlanga o palapala malo, ia mastino i tupe a walta po inga le vano fo tolu. Ia, e whapena fo i le whasoa wa ngā ilava i le tūlanga lautele. Nga pui whangalele lima awheta la, Monique vai lima awheta la, ma pui pulotu i savai lima awheta la, se nese lua awheta la, loto tau mawhai lua awheta la, Samoa Victim Support lua awheta la, ko Sena lua awheta la, Nonu le alofa lua awheta la, Cancer Society lua awheta la, hia malamalama lua awheta la, le associate tangata e po le vai lua awheta la, e no le vai lua awheta la. Ia, whapena fo ina tapena le so soani a ngai pe ie na o, e fionga le minstal ka peneta, minstal langolango, ia e meise fo i le tūlanga o le ofisa o leo atoa. Na te afo i le whaaloalo mo le sasunga ia tu i le epasa i le mani le ngoi o le taitai leo le tuangai, atoa ai ma le afionga le sa whaapito ia fia me na omi mata afa. O se whainga ua finangalo le sasunga le laau le mali toa, e au ona avea o se whaataita inga i le lumanai, mai le o atu i le lua se lau 5 feta lao le seleni, na tapena i le whaamoe le malo mo le nei wala aulia, e le imanatu mama ia i le pale mia ma ua tu ina atu ai le tolu se lau feta la i tutonu le teunga tupe le malo, ina ua taliu mai. Olo iai ma le whaasilinga o le whanau te inga, i le umaita penanga o malanga whapenei, ia i lava le taltununga le lei le whai atu matali mai a olo iai le whaapolpolo, ato me masani, o isi whaasilinga, ea na whaasoa uma i le au malanga, malato no, nano to sisilatu, ia e le whaititi ai le nganga whaaftai whai waise folsanga i le malo tutuila mamanua, au fionga le kovana, ma lutena kovana, taina ne foi lau fionga le presidente o le senate, sui o le sentoa, ane lau fionga le whangutalaim sui mamalu umo le mota, male whai ngā malo, tutuila mamanua, ia whaaftai le tua wa tau manur wha moe mai wai umanuia le tātou. Whilo inga male mafuanga, nā lai o no tau pala au wha alo mai, ia mātou te malanga atu o wal tātou wha moe. O Samoa leo le atali malo le whanutanga le atoa Samoa li tausanga fōu, ma o le atoe whaamautu i le taimi o i luma mata upu o le a whaamuamua i le a whanutanga. E le mama i le malo le toe whaatulanga ina o lana ofisa sa o upu, o ana lo mingama ofisa whaasaralau o na sātu awanua lava i le lau tele o ofisa whaasaralau i le atunuu. Ai peitai wa maitawina pea le so ona whaasoa whaamtalanga tau mate. E le whaavaya ma soli ta iala e unua ma se fua e fo iai. O le tasi leo a fuanga, ua a mata mea ai le malo ina ia le toe tu utala loa le nei au nanga. O le silafia le atunuu, ua whaatulanga uma nei whaasaralaunga le malo e whaunga ina ia na au nanga tau whaasaralaunga. Ai meise le ofisa so upo le malo e ta imua i so se whaasaralaunga, aloa ia le malo. O ia foi whaai unga i peo na saunua le afionga le pale mia. Ia ono pola ole le male toa le watea pola ta iwao fo se Smith e whaia mo le fuafua te tau. Ina ia toe mapo na whaasaralaunga i peo na whaavaya i nei au nanga. Ma ole a foi wa toe anginga i whafuatu, ole loto i whala le malo una ole nei whaai unga. Ole a fuanga foi lea ua toe tali ai le afionga le pale mia. Ina uafsilingia i lana whiloa inga maasani matusitala i le nei mai aso. E winga i le a whaai unga. O le puipuinga ina ia sao masanga tonu, upu matala matustusinga o malo e tu inatu mai le taimi. Tu la ile malo so se news ma me malo e te tauna break le malo, breaking news. Metau le malo, metau le tunu, pule wale si fasara lau la tom ta faioi. Au matapu umalava le malo, o mato manatu, e te tauna le mua le malo, ina ia vatu ele fola sanga sao. Al mele tau fainei, o sao mai fafol fola sanga le malo, tau mawhai atu le malo fa sao. O le ropo fe au wai irfina ngalo le tunu. E mua lava le na. E le tau ngofia le mea nei, o le tau pepelo ina o fai pule, e maise au nei o le pāle mea, taimi maso umol mele o me fa tu sa ai le fa luma
o le tau fai, o le tau whaaleanga, o le whai tio mea umalava. O leanga i mai tustusinga nei, i o matu tangata, personally. Ai ngalo ato le mele i. E le o matou le e anga i mai. O le e wha marunga le malo i a matou. O suinga wasau no i le pane mia. O se whainga le o na ua whaatawanga vale i to mai ma ngā waa tau Tusitala. Ma whaasara lau o lo i te mali i matupulanga o le atunu u. Ai o le toi aloa ia leo matawhai o i patino i le ofisa o le so upo le malo. Talua i foi o na o le telepeo whaasara launga se ma le mimilo. Na sau noa le afionga le pale mia ua mautu ofisa whaasara lau o le malo. E te tau na au mai ei whaamtalanga aloa ia tau i le malo. A ole ia o atu i tuaina ia whaingofia e o na malama le atunu u lau tele i whi au o lo o tau mawhai e mamuli atu. O le anganga o ta itai o le atunu u e peo na whailo le afionga le pale mia, ia te tau lava o na malu pui a whaamtalanga i so se vaenga lava ia awhiai le malo. A o fetu le ni mai ai i le neiva i tau, le tele o whaamtalanga se, ua tau la mua i fo inisi e leo ni Tusitala, ai ua whaia ala tō lava whaasara launga i lunga o penga ta whailangi. Ma e te tau na tau fiofi iai le malo i ana whaalau i roa, ma ana whaasara launga. O lo o awa iatu le awhionga le whailau tusi a le komise wa aia tangata whainga ruenga le malo, ia ao tō mua kolonetikari. Ai meise o le awhionga le ofisa sili o le matanga ruenga o whaamasinunga ia Bali i John Taimanelangi, i le whanutanga o lo whaatautai i New York i Amerika. O le whanutanga le o lo tarano i nai le ave o le whaamamafa, a tunu u umolo i li o malo o whaatasi le tafi e seo whainga pio i te tonu a tunu u ese, o le whanaunga le malo Samoa. Na ia tangia whainga mio tonu i so o se itu o le malo, e le ngata matanga ruenga o whaala potaputonga tuma o te. Ai e tai mua i pea le pale mene e o lava i whainga nuu, matu tonu a inga. E le pepo whaamtalanga mai le komisi, o lo o whaailo ai leo no si itia o ngā ruenga e whaatautaia e le komisi o ngā ruenga le malo Samoa. Ai whapena fo i tangata whainga ruenga pe a whai e te atu, ia mionga whaala tua e ono tūla i mai. I talama le Pasifika e o atu le toru sa lau lima se fulu afe whanau talavau i le atunu o Ausitalia, o le ewa whailoa e le ala whaasara lau a Peritania le PPC, o le a whaamuta e le meta ma le Facebook, Instagram ma nisi fola i lunga o penga ta whailangi, halatu i tū lau e amatatu le aso se fulu, o le masina o te sema o le tausanga le nei. O lea ua amata whaamamalu ma whaamalusia i le vai aso nei le tūla fono a Ausitalia, ua le mawhaia i ona toi whaonga ina e se tamaititi, e i lalo ane o le se fulma le ona tausanga se upenga o fesa uta inga whaona pōnei. Ma e tusa ma le wha iwa tesi ma le 5 miliona tala. Tupe New Zealand, le sala tupe to tongi e so se kampani tau telefoni, e so lia le tūla fono e ala i le mata i tuina. O tangata o lo whaonga ina ala tau au nanga, po o au fia i mawhanau ua whaasa ina. O le nei whaama ite ina ia tu i titia ia fia ngaunga, ua lea e mai lunga o penga ta whailangi, i whanau ua le ngata o pulafo e le mi ngau, o winga matanga, ai o sawanga foi masolinga tula fono. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e telefo whango whianga i male atinu u. Talafalava o talafau mai vai whanua. I tala tumua. Whatawa inga i lungo le ea, le flima ke tira lima whase polu a mo i se putasi anga i le afa le putasi i tai awa so ta itasi. Wala au mele lua tasi whalua lua, a whafonga le o lua o fifa ata watu. Ai le ngata i lea, o se o lua o fia maua. Se whabalbona o le fia maua le wak whenga luenga whenga o la pākovi. Te whawal molea, a o le fia maua sa kengi whenga ruenga. Pati ya ting ngara pon mo le o le fia maua sa u
Palele le fifa te wantu se tau pa u te le lava mo e tau le malau fasoa. Kalau fale fia range koru poku moe yei mo le mukuka farka ele ya uma e condition ko un poku gas. Por ko lai mo le free market lungo le lima fasa pulu amo. Afai o yei ni o loa fifa atau mai, ni o loa fifa atau watu. Bala au mai nei loa le lua te si whālua lua, lua te si whālua o, le si ufofongo lo watu nu o le 2AP. Ile por kalame o le fifa atau wa inga, mai le sfutasi le asonga fua, se ia o ile aspiraili. E fia le si fofonga lo tunu le 2IP mai le peninsula e Burunu e fa launo atu e a fesota ima ma le fonga mo o Samoa i sini au Sitania tai au aso tona i te tasi o i lantou e fia bomoni ne o lantou lo faanga i a inga mo mai masani sini au Sitania aso se vaenga le lalangi ai le ngata i lea o mea o lo tutupu i sini au Sitania mo le sila fia i tātou i Samoa nei fesota inga i lunga le si fofonga o Samoa le 2IP ma le fofonga mo mea mai sini au Sitalia.
ta mai le papes al Karisima ulunga o Safata ya piona ipesenga le sfutulwaso il luafe se fulum le valo lo sul valo bilu te ai nei le tu la fitu ni ta tu langa masani fo ile le wa tatu ya fo in le vai tau a sofia telen mau fala lave ma ni sholinga tu la fono le foi lai fa wa uia le programa fanga solo foi le am fa la vilo por campaign na mtanga lengo leo ma leo lo te futina ile te atu le por le ya tu fu la fa saina tasileo mta upu o matua la vulunga tala no anga te ta il malo te mina te ta il malo wale ngata pacifica fa bena fo ya tino ya pe ona ita to tawati ya ema awa o le lavai e tau sa ilipo fe tono le tulanga o le mafu ang tonu po fe tonu ale le mele anga i mai ai ia a o ai tonu le ono ai so te inga im ta fa bene ta tia la na ya no ta upu na ta upu te lo ya wa fu si no ma fa dal no ai ta ya ta tu no ho ila to yele so fu ala tele ya so fu ala tele ta tu tanganta ya ho ila ta to ya la nga ko ves ya ya anan tato vesite lo aso ele mis ya o se me ai ya mo se me ai tamait anan tato fainga luenga ia mafai na taliatu me fai le kalesia fai na taliatu me fai ainga mafai na taliatu me fai nu mafio anga fa penale le ainga e masania na yele mi fo ile tato e pe e ala no fainga luenga mo fa mo masani ona fa longo pe ona fa fonga fa longo masani fa longo tala le ela ngo fainga luenga me ye kamiki ala no fainga luenga le onga tamiti ai le nam le lainga wa me le ku usor kala nga ala ngo fainga luenga ai sau no le o le fa la velave sau o lau tupe le maua o le tupe le si vaenga ta ilo ia o te loa ia le si vaenga o le si vaenga o lau tupe le maua ele alu uma ile me ai ele alu uma ile aonga tamiti ai sau lo le fa la velave e mai lima se lauta la le matai pe sau ia me fai masania e kalesia o meu sau ma me va pena firm ta fale ele me fai on tu le mafaiona tu e te malia e suele a fetala e avele saunga mea le ainga maliu le fai ai tau sami ape tau mafana le na le fali fupo le leisa male tia tamiti ala winga la talent tan no ai le fo I mta pu te lo mea lo tupu mea lo tupu e no fai atu te lo te mi tatu te no anga tai au ma tatu klame o te tala no ai me vui me masangi mea lo tupu lo ai maka ma whapenganga ka ko whika ia I pe le aso ma le aso. Ala winga la tala vo le atangi mai le sio tali po sio ta tali vo le fi ai McDonald dad e te ke fa longo aku e ke au ve ai oi fo ai le e ka lo la le marka mu la le e masangi ai ai olola le te mo fala vela o sa fa o sa ya oeli fotia vai mai at ya fetala ele mfenge fa ku le sa se ka kia ga be ele ma vai ele ma vai ai ete anu asu male McDonald le kan go sho kali quiero me que le okala ai umanya ele ya se me ai fa ole tu ai nga fongo foi le o tel no menne alang kinga ngo kanko yo e alang kinga ngo kanko o ta to lava ile tinga ala tinga nga au mengi fa lave oi e ke le kokuri si a cosa wa feka la pe a cosa uli me sala kala a fa ya ole ai se me le ai a wa le fa pe ale se wa feka la fe me lo sa or ko ainga ya video lo Vilio leo mai loka kule lile ule isa ngafka la long sao ele ai e tau ona ole
O le vavainga fo le o le amana ia ma tulanga masani a ai ele te taiona na tia le vainga wakako masani ai. Wakako masani ele mawhaina tuua. Po le ale fai mai e afeta la, lua afeta la, sa onga le whaalu falenga, o le malu malu, o mea uma whaapena. Ele mawhaina tuua, isa, e tau mumu ai fai a, isa, onga o mea ua masani ai tanto. Ale, ole winga ole talanoanga. Ole fitu na inga vo ilele o nai tulang vo ilele o whanau ma tulang wapena. Awa ye le mau ma sani e tanto mautau ave. Wha mua lo wa inga. Family first. But, wa ye ni si wa na ona whaalangi. Wa na ona pese. Wa na ona pese ma whaalangi family first. Ai sau lo whaalawelave o ile ai. Whaalawelave first lo. E moni au le ainga e I whaalawelave. But, ile tuunga ile loto mene. O lo ainga no winga o fiele li o lo ainga o e o lo tolu a malau whanau. Tu antu isi mea ia, o mea mwhaiona. Whea tui foi. Ele pule atu ia le porkala me I lau wha te tau. Ale, o tali tala noanga vo ile wha atu pumanatu. Ia wha au so, vo ile mawaini la ngona, vo ile le mo tanto. Ia o mea o le tutupu. Ia, ai awa ia. Sa uro lea le wo kako kala no ava pe o mai lo le umon fail sa nga me woi ave le afetala a o ko mumula si wo mai mau le kupe ai nga mai le kupe tu sa lo winga le wa mai mau a to lo ma lo singa lo sue o le ke ko mumu io le ke ko ke lo me ku ele mu lo ko la wa foi la ave la ula pe la wa ave la fekala e venga me ave maluloko ako. Ia. Ave maluloko ako. Peke komu mola e makanga ile ima wala whakala. Ai matu ua turo maurima. Ave, oi sole. Oi, koe maua. Ke loe. E matu le afetala na te ua uraso fau ai. Te ua maua saulaki. Lua afe. Tapo. Oi. Ia. Ia utatu titilo hoi lele. Sa utano hoi te mio. Whainga taulanga. Ale si vole la usul taulanga la fai male oi. Ko sa si lenga awangi e alu su se me. Awa ai o ya evelo ka langa ke lo ka ilo ye. Ile mu. Awa le fai mal kala vo ile le yo tala o me ala tono tus. Mal mala mai la fai ngalu ngale tu mai la to le kus pa ya. O le taulanga offerings. O le me sa mai lo loto. Lo loto fo tifo. Ya alula lau taulanga vo le so loko pe e ke komu ile ai la mai mau time sa si nga for nga feka la pe vir nga me velo ko langa fa lo e fa yesi si me ai lo le ave yo ala ke komu o tala no anga me lo te tupu mo me ma sani on tatu fta ya me so fuanga me lo langa nei le o tatu ya nei se nga fa nau fa unga nei tau sanga vi ia le li ile tulanga yai ale malosi ave nei fanau ala fa tai fo ala fa tai sunga ili mtamete fa ya utelo ele tai on nga fatia se isi le nga luenga fa yang apena fo ya e yai via ele mfai on o nga fatia le nga luenga fa ya onga e yai me fo ile le onga nga luenga fa ya onga utile lo fai even e o fo ila I nai fa ya on mo se tainga ni te bo mal tel no ile mta e o la fa ya on e ia ila unga e ia va ngola unga luenga ile no fa ya on fai o la o lo wingo la kala ngole la mai e sa o pe talinga tala le e tu pulosia me ye mo se tainga o me ni fo ma yo leo fa ya on e ku pulosia me ki fa lo ko basi o ki o fo ma ya sa mo o le oki o whaia o ngai, ai lunga, ai le ngā uwha kusa I fafo, a whai mai. Ke lo le service kusa o le, o le kaimi a ko le o langa ngofo I Samoa, a wha kusa kama ia ngai ka ngaka whainga luenga, ngai ka whainga luenga I fafusa lo pea, le nga whainga luenga, ma soi fuange I New Zealand, ma Australia. O le tā ua, o le nei tā lama, le talitanoanga wha sol tāo.
Tātou wa mana ia. O le a le ngā luenga, o lo ngā lue le tangata ma le tangata. O tātou te, i o tātou mana ia la tō wala awina. Ioi, e wai le ame se kei fo le whaiwhaila ka ngā luenga, lau ngā luenga, a pwhita inga fo i lau e a whape o le whaiwhakoanga. I le aise te fo le whaiwhaila whakoanga, whalong ko whaikio se si hau e. Ioi. Ia, o nei, mōtu ngā awha le tai au, ia e tā ua tele. Ia, mōtu ngā awha ni o le tai au. Ia ua fo i le anga inga i luma o tātou. Ia tātou whanau, ia le ua iu fo i tausini o ngana le tausanga. Toi oso le la. Awangi i whapea fo i le luma fau ki ngau kalinga ko oso le la. E toi oso le, awa i le la. Ma i le la. O ke whai aku. Kei loanga o ka ika lea e whapea. O le wale rewanga o ka le ko oso mai. Awa i le la. Aso uma. A ke lo le mele ke vai la. E ku maua le vibes le la. E fia ia so anga ka ika. Ka ke usu mal kai ha ka fa u ia ka ngoko aku ka ko usu mal kai o ka ika. Ole la. Ole vibes la me nga le po me nga le fa le mai le tala ala lau fai manatu ma mene yo a filosofia hoi. E toi oso le la ngoko, oso. Au kako. Pau, oso, pau, pau. Fio ka whakari koe kūru, ngō pau saoa. O le fiu ngō fie. Ia, awa tātou te fiu ngō fie. Whema ia ia pio pau pio le, pau le popouli. Ia, o le popouli. E pa ua ke ua ku le masinga fo o so ka kupu. Ia ai mafuri pe mafuri apu. Fe met kala ngal melo le afu. Le melo le ulu le pu. A mafuri mo sfata inga mafuri le pu matangi fa. E mafuri ke ve ko ala ola. Iyo. Le me ko ngale ka o le mafuri va ko ala e wo makwanga o le papa ko ala ya e finga fa vale. Ia ai tal no taya a fola ma futa fa fong mai la tatu se ina tatu fa fianga ia u ka uli le ia le uta sulu minuto turn ta le on le to lai e falu le taya ta le valu tatu se ia il tatu telefo il non fa salobina ia no son to le mo tatu le poti ma ketti after valu fa se mai le senga ya crack mal vaanga al fiso faloloa fa toanga ia ina vai tele ia wa foi tatu kala masani e pe ona ia le taiao ai si tatu se atu il fa fianga nei mai sai foi tatu fa fianga o pese ki simasi ia il nei voi vai ngol taiao ia pe ona ia il foi pese al laoso al pese le a malia ia ole fa fianga mai le Senga ya au lua o fai langi le folanga ia pala foi pese i mission falitua ia mala foi pese le ale la so le vai tau le balu se fulu
Pai mai o au te le sa o Na tu ta ba tu le lo talo sanga Maria tu tu mai si o wanga Maria boy mai o Maria boy mai Maria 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 Elena lo lava Asuma talo lo mustele Moi fai o tu le fai o le da o le con le Chile choi boy, ayo pula le pega au sa. Chile te fa o hai se apa. Wa ko male tingi apa kara chidi. Ole wa ya si o lo ara mi di Maria boy Maria. Maria. Boy Maria Maria. What tell and I au pula pula nga. Ko pai mane lu mo tanaka. Na big ole au ya te au. Tango e fai se mea ai O to fia mana o se si tama Na ole papatu ai o Mata Maria boy Maria Maria Boy Maria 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 tanga alwete O sila wa ai Paeta pae Masalo o ke ai Maria tabla ia o matua le pato ala Meno e si viene senza lampa con te le quei che io mi mapico Pepe tu tua amo ma con ciao Le più e già quando mi di vino Ina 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 e le cubito Maria poi Maria Maria poi Maria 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 Salole a e al malama Samoa e le va a lele Tele popole se me ama Se non faccio nei momenti a mappa E ciò si io fa a pele pele E te ne avio le leito mi stai bene Maria poi Maria Maria poi Maria Maria E tu mo pele matango fie E ciò tua o chacho olai Don't make my only kilo pay. O sama la nengo e loai. E to a file mulava. E a tu shomu tangata. Yo no to fama ngalo. E a lo fani tangata uma. Maria boy Maya. Maria. Boy Maya Maria. Maria. Moni ele tala o falo mai. Te fai mai o le afa na o le pepe fou. A o le nei pepe fai mai o le tupu o le lau langa. Tatu falo mo mo ai. Te o le o te fia i loa. Pe moni ea le nei tala. Ai po vai fo i le pepe.
pe tau te sila fia ele nei pepe. Awa a fai e moni o le tupu o le lanulangi. O te fia ho o iai le me fan o lo whanau ai. O te fia moli mauina lo na whanau mai.
no fear, you men on earth. Hear the gospel news today. Christ has come on high of earth. Glory to God on There goes the star shining, for it is the season. The angels are praising His holy name. Born is the Savior, my Redeemer. His blood will save me and set me free. I'd climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. Lord, it's all worth it. Oh, praise your holy name. You are the reason. Wa feel my liamanga, liutino tangata, iya Yesu, ole tu, taunuvalo anga. Ufana uletama Natatui momo mole ulole Ngata faima tonisa Tatu alamanga Hallelujah sana Hae oma unga sopo iwa satana ileta Climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. Lord, it's all worth it. Oh, praise your holy name.
tau le wati le tui pio le ua tātonu le tu lai valu. Ia ua mai atu ia na foi tu la na ia tātou pese ma musika sui whewhiloi. Le ua tātou se mai wale tui nā tātou telefou ilo na tui whungai nātu. Ia mai vaenga telefou. Ia whungai ina le sunga ma tau aina isa. Ankol mai eu tātou telefou, tātou se atu, tātou lipoti, on le tātou maketi. Talafalava o talafou mai vai whanua. I tala tumua, ua hawhea le whaasoa le mālo le aumalanga i Amerika Samoa ai mesore tapua inga le tunu u. Le ena taliu mai le amatanga le vai aso, o le nei aumalanga le wala aulia mai le whainga mālo a tutui le mamanua, i le tatala ina alo ia o le latu mau te whono. I le whailua inga le pāle mea matu sitala i le nei vai aso, na whafola a toa i le whala o se le nisa whaaluina, ma toi whaaola ma le whaasoa le au malanga, wa mana ia le ngata ia i la tau na malanga, a o le tāpua inga fo ia nisi o loo u mia tofi maurulunga o le tātou malo ma le palemene. Se ia o i whaala potoputonga o loo fo ina le au nanga tau singa mo tangata, e mana o mia le fsosoa ni isa mo nei. Ele ia se manatu le au malanga ina ia tongi le moa ai uulu na afa, ai wale tu ina fo i lalo, ale whainga malo e le motu sa e le fsosonia Samoa sa tu ina atu, ma o le ana tapena i le whaoso le tātou au malanga. Au matu manatu, ia tapena se whaaloalo fo i ave tātou sui o le fono sui tofia. Le whaua mai au na whaatea ia tūlanga o palapala malo, ia mastino i tupe a walta po inga le vano fo tolu. Ia, e whapena fo i le whasoa wa ngā ilava i le tūlanga lautele, na pui whangalele lima awhetala, Monique vai lima awhetala, ma pui pulotu sa vai lima awhetala, se nese lua awhetala, loto tau mawhai lua awhetala, Samoa Victim Support lua awhetala, ko sena lua awhetala, nonu le alofa lua awhetala, Cancer Society lua awhetala, hia malamalama lua awhetala, le associate tangata e pole vai lua awhetala, e no le vai lua fetala. Ia, whapena fo ina tapena le so soani a ngai pe ie na o, e fionga le minstal kapeneta, minstal angulango, ia e meise fo ile tūlanga o lo fisa o leo atoa. Na te a fo ile wha alo mo le susunga ia tu ile e pasa ile le mali le ngoi o le taita ile o le tuangai, atoa ai male a fionga le sa apito ia fia me na omi mata afa. O se whainga ua finangalo le susunga le la aule le mali e toa, e au ona avea o se whaata ita inga i le lumanai, mai le o atu i le lua se lau 5 fulua feta lao le seleni, na tapena i le wha mue le malo mo le nei pala aulia, e le imanatu mama ia i le pale mia ma ua tu ina atua i le toru se laua feta la i tutonu le teunga tupe le malo, ina ua taliu mai. O lo iai mal whasilinga o le whanau te inga, i le umaita penanga o malanga whapenei, ia la volta tununga le le fai atu matali mai a lo ia il fa polpolo ato me masani o isi fasilinga ea na fa so uma ile au malanga malato no nano to sisilatu ya ele fa ti ile nga fa aftai fa i waise for sanga ile malo tu tuila mamanua au fionga kovana malutena kovana taina ne foi la u fionga presidente del senate sui ole sentoa ane la ufionga fong talaim sui malu umol mota male fainga malo tutuila mamanua ia faaftai le tua wa tau manu fa moi mai wai man real tato felo inga mal mafuanga na lai ono to palau fa alo mai ia matou te malanga atu o wal tato fa moi O Samoa leo le atali malo le fonutanga le atoa Samoa le tusunga fou ma o le ato e fa mautu i le taimi o iluma mata upu o le a fa mua i le a fonutanga.
E le mama le malo le toe whaatulanga ina o lana ofisa sa o upu, o ana lo mingama ofisa whaasara lau o na sātu awanoa lava le lau te leo ofisa whaasara lau I le atinu u. Ai bei tai wa mai tawina pēr le sa ona whaasoa whaamtalanga tau mate. E le whaavaya ma soli ta iala e unua ma se fua e fo iai. O le tasi leo a fuanga, ua a mata mea ai le malo ina ia le toe tu utala loa le nei au nanga. O le silafia le atinu u, ua whaatulanga uma nei whaasara launga le malo e whaunga ina ai ana au nanga tau whaasara launga. Ai meise le ofiso so upo le malo e ta imua I so se whaasara launga, aloa ia le malo. O ia foi whaai unga e pēr na sau noa le awhionga le pāle mia. Ia ono pola ole le male toa le watea pola ta iwao fo se Smith e whaia ma le fuafua ti tau. Ina ia toi mapo na whaasara launga e pēr na whaavaya I nei au nanga. Ma ole a foi wa toi anginga I whafua atu, ole loto I whala le malo una ole nei whaai unga. Ole a fuanga foi lea ua toi tali ai le awhionga le pāle mia. Ina ua fasilingia I lana whiloa inga ma sani matusitala I le nei wa iaso. E winga I le a whaai unga. O le puipuinga ina ia sao masanga tonu, upu matala matustusinga o male malo e tu inatu, ma I le taimi. Tu la I le malo so se news ma me male malo e te tauna break le malo, breaking news. Mea tau le malo, mea tau le tunu, pule wale si fasara lau ma la tom ta whaioi. Au matau pu umala vale malo, o mato manatu, e te tauna le mua le malo, ina ia vatu ele fola sanga, sao. Al mele tau fai nei. O sau mai fafol for sanga al malo. Tau ma fai atu le malo fa sao. O le ropo fe au wai irfina ngalo le tunu. E mo mua lava le na. E le tau ngo fia le mea nei, o le tau pepelo ina o fai pule, e maise au nei o le pane mea, taimi uma, maso o le mele. O mea fa tu sai le fa luma, o le tau fai, o le tau fa leanga, o le fai tio mea umalava. O leanga I mai tustusinga nei, I o matu tangata, personally. Ai ngalo ato le mele I. E le o matou le e anga I mai. O le e fa marunga le malo ya matou. O swinga wa sau no I le pāle mia, o se whainga I le ona ua whaatawanga vale ai I to mai ma ngā waa tau tu sitala, ma whaasara lau o lo I te mali I matupulanga o le atunu u. Ai o le toe aloa ia leo matawhaioi I patino I le ofisa o le sao upo le malo. Talua I foi ona o le telepeo whaasara launga se ma le mimilo. Na sau noa le awhionga le pāle mia ua mautu ofisa whaasara lau o le malo. E tu tau na au mai ei whaamtalanga aloa ia tau I le malo. A ole ia o atu I tuaina ia whaingofia e ona malama le atunu ulau tele, e whe au o loo tau mawhai e mamuli atu. O le anganga o ta itai o le atunu e pēr na whaelo le awhionga le pāle mia, ia te tau lava na malupui a whaamtalanga I so se vaenga lava ia awhiai le malo. A o whetu le ni mai ai I le neiva I tau, le tele o whaamtalanga se, ua tau la mua I fo inisi e leo ni tusitala, ai ua whaia la tō lava whaasara launga I lunga o penga ta whailangi. Ma e te tau na tau fiofi iai le malo I ana whaalau iroa, ma ana whaasara launga. O lo o awa iatu le awhionga le whailau tusi a le komisi ewa aia tangata whainga ruenga le malo, ia ao tō mua kolonetika ri. Ai meise o le awhionga le ofisa sili o le matanga ruenga o whaamasinunga ia Bali I John Taimanlangi, I le whanutanga o lo whaatautai I New York I Amerika. O le whanutanga le o lo tarano I nai le ave o le whaamamafa, a tunu u umolo I li o malo o whaatasi le tafi e seo whainga pio I te tonu a tunu u ese, o le whanaunga le malo Samoa. Na ia tangia whainga mio tonu I so o se itu o le malo, e le ngata matanga ruenga o whaala potaputonga tuma o te. Ai e taimua I pea le pāle mene e o lava I whainga nuu, matu tonu a inga. E le pepa o whaamtalanga mai le komisi, o lo o whaailoa ai leo na si itia o ngā ruenga e whaatautaia e le komisi o ngā ruenga le malo Samoa. Ai whapena fo I tangata whainga ruenga pe a whai e te atu, ia mionga whaala tua e ono tūla I mai. I talama le Pasifika e o atu le toru sa laulima se furuafe e whanau talavau I le atunu o Ausitalia, o le ewa whaailoa e le ala whaasara lau a Peritania le PPC, o le a whaamuta e le meta ma le Facebook, Instagram ma nisi fola I lunga upenga ta whailangi,
a lātou I tūlau e amatātu le aso se fulu o le masina o te sema o le tausanga le nei. O lea ua amata whaamamaluma whaamalusia I le vai aso nei le tūla whonoa Ausitalia, ua le mawhai ai ona toi whaonga ina e se tamaititi, e lalo ane o le se fulu ma le ona tausanga se upenga o fesa uta inga whaona pōnei. Ma e tu sama le wha iwa tesi ma le 5 miliona tala. Tupe New Zealand, le sala tupe to tongi e so se kampani tau telefoni, e so lia le tūla whono e ala I le mata I tuina. O tangata o lo whaonga ina la tu au nanga, po o au fia I mawhanau ua whaasa ina. O le nei whaama ite ina ia tu ititia ia fia ngaunga, ua lea e mai lunga o penga tawhailangi, I whanau ua le ngata o pulafo e le mi ngau, o winga matanga, ai o sa wanga fo'i masolinga tula whono. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga o whianga I male atino u. O le hawaponga o tātou telefou, ia ilona toi whasalawina pe ona whongi nātou le sunga matau e nei saako, ia mo se isi ona whapoponga le tāo le tūlai. Se fulu ma le lua I le awauli, toi whafonga iai le tātou telefou, ia a o leo le a tātou se ia o le tātou maketi e pe ona awe e toi le fitalinga ia whasotau loa, se vai ngafo I le tātou maketi e fungalei usimaya ia lau whafonga malau mai moa. Talofa lava o talafou mai vai. Ya, whaatara whaatu whaafele atu le mai mo fo I mal whaafong mai o le tātou o tunu le ho tātou wheloa I nei tai au le aso whalaile mātango fie. Ya, was whawaponga le tātou li poti masani le mai le maketi whangalei. Lea ua mātou whatasi mana whionga I autu whasili, ya wāru pulenga o le tātou maketi maro tu tonga ia utu kaya fōu Malo soi fue lo fionga e me so le tato po kalame ia fatalo pa po le mamalo le tato atunu o le pa ia tele mai maua tele se ia pa ia mangaiti I le nei tai au ia malo soi fua maua le nei o mato to ia mata atu tato maketi nei ia leo tau numero to tele ia sa le lei o le wa mata na ngaso solo mai le to tele o tato fai fato anga le nei tai au ia wa foi fa tau ngol fai ngol vai aso ia o le na le la fa solo tātou ha proclame ia mai mo sila mai elu tātou tunu talo pae ia maua leila fa tau mai al kaukalo pa mata foi on tele mari be mata la tou ia wata penanga lo tātou tunu nei aso folaile ia va pe foi la ia tu la sa la sa e foi ni sine o talo mai le fianga sa tawa ya kalo ia mai sa tawa mau I kule mango piko I kai o le tātou maketi leva ngausu mai kai au mau le ufai ya le na ei ma le uta tele le uta mai le ukare mai ya le kalo nga tele na mai le maunga asi foi vai ngo talo la popoa talo la poa lua fa ngo valu talo lua futa la e lava kau lava lua futa la ya ai fu for que o calo que leo o calo ma la tito o calo ba o popo popo ka penga ai for ni ya so falaile ya mal fa yu ngor vayaso lima kala popo au kalo luas fuka la ei mana au fai palangi ma au fai Samoa au fai au lei au talo aku kalo au fai paka pato solo mai lava I le kuluma pa sa ngai ma fale oloa hil piko luma lo mawai do fai nga o fai paka
Kele mau al kamu. Kamu konga. Mau a foi le fai farifu. Ako koko, fia ka ora koko. Na ko sukara le koko. Koko maka. E la foi ka ko tele nga siri bol koko maka, koko mango, ha. Pa tai. Paso solo mai lava I, mau ar tau talo, ia or tele lava or kalo kalpai pae, kalo mumu, umera koru, umera wha. Ia, nisi o vaenga nau tau lu mai mo wha taunga. E la foi wha kawa koa kanga e whai ngofie, ha. Nā kulka ufi, ufi palai maoi, e lei wharifu. Au foi le koesi, au whai. Mau ala whai, fia kau le whai. E luas futa la fai lea. Se furu lima lea. Lima futa la poila lea. Lima sulu le whai palang, ha. E me so le whai. Sa mai tia vea. Ia, nga, ha. Whai mai a ka kou tia vea i paka. Ma ngai ar whai misiruki lea wa makapula, ha. E whai uma mai tia vea. Raptai. Ya, wa makapoyo ngā lue lau whai ngā lue ngā maketi. Ya, wa le wha maina o tere waenga. Umai foi lau whakau. Kaukalo. Le sila foi o waenga. Ya, peo ngā sirsila mai mai e le taunu o mai reisi waenga tele. Ya, wa foi tulanga la tau whataunga. Leisi waenga tele le luma I kule mangu I piko I luma. E la foi kaukalo. Ese la foi la po al kaukalo. E tau talo ko tia sfulkalo luas fukala. E foi kaukalo e fa lima kalo luas fukala e la po. Ah. Paso solo kwa ia koesi. Ma ngai a koesi fai le supoesi marco koesi. Ele ia la fai paka. A koesi ma ngai a. Ia u kako wo mai I waenga piko I luma. Maua I loa karo lea kua a ngai ar mapo wharifu. Ia pe whai fo ia ka penganga wha iunga rwa yaso. Ka penganga le sa. Pe me sa wan kako karo lea. Ia nga. O mai ani paka. Ia de ma ngai a. Paka. Kawanga. Le foi mau ar kawanga. E la foi le fusi wau, a kol wau, kele wau. Ya, o disi vaenga ne pe ona maka koe vaenga ne I me o poloka e whakawai, ia vaenga I o maukeni. Mau ai marwhangu, Samoa, ia kau whangu. Posepi. Ya, nga, 10 kala posepi, ma ngai a whalai ere ngi ora whalai le. Whai pula. Na, e te whamaunia I lo wawhio mai, matala mai ao, tātou maketi. Ia, le aise vaenga foi le o laulau e ngau, kumu whaasolo a koa. Ia, ono vaenga ese I tau whainga mta penanga. Ia, lau whai whaatoanga e mai se foi, ia, lau whai oloa, lau whai pisinisi. Tau wanga maukeni, ia, ma vaenga umarua ka lana whai pula. I polo. So o se vaenga, ia, ma so o se mana onga. Ia, e maua umanyei, e kako vaenga le al maketi. Talofa tina. Nalo lava soifua. Ia, mai where whianga. Pusi salua fata. Ia kau pusi wau. Kala. Ma ia, ia ngā. Maua pusi wau kala.
la ku ngai le sila ulau ya males poloka le ka ko fa solo manyai a boka esi maukengi salo nga buka ka ngu mai ya vaenga fo yonga ya se vaenga au ai mare nyangi ele ngar fa lo e mo le nyangi e mo fo le nyangi nei ta vai ka loki fa la pula ya markele o si vaenga pe yo nga mo wina le tato por kalame le tato nei asi da o fa pakatele pia ka wal kamare ya ta nga bawa mar popo di makalan popo o yes fu karal popo lua fa o valu ta talo ma ngai mare o lei mapo karo pai pai pe filoi vakasi mar karbumu ya ka ko fai u mai roi kam ko ngane male vai ngane o fai sa mo pula ele poi nga fai pula ya fai foi la wa maka pula bawal pe pa koko mango e ida koko maka ai mau foi mal koko mango ya ka ko fai u mai roi kam ko ngane pede fio angar kam ko nga ya dan ka wal kam ko ngane kamare a fai fa lifu o fua ma ngai o fua de kamu ya a kam foi le o fua pa o pe fa lifu pe kao fai de umu ma ngai o si doau ya mai si o ta penanga si o ta to chulo ya wa fo ne ya so falaide ya wa tau fa u mai nei tato ripoti mar tato maketi ta nei ya so fo muria u tu fa tai mo no ya fa tai fo mo le no fa auro wa si ai le maketi nei sala foi ya vaenga uma lo fa pe ona mau e tato maketi nei e wona ingalo ya afio mai tato maketi wa fa taunga o le nei vai aso mal fai unga foi le vai aso o lo fa uma solo ile tau ma fai tono tato maketi nei ya la manuia tele la vasinga o le nei aso Samoa mai amato nei le maketi soifua ya o so ponga na tato maketi mal tato lipoti tato felwa ita ya o se fa ponga manuia tele nei aso flai ya awa foi le tuina mai le tatou le pontia pe ono tau sisila toi foi le tulanga le lo ye tatou maketi ya ile fai un foi le neiva ya so ya fa malo tu foi le fiunga ya utufa sili o le ofisilong lango ya o le sisi o ye foi le lo va ye tatou maketi na funga le ya fa tai foi mo le tatou le poti matango fio le nei tai au al tebelo wati ale tu e pio le wa lu su fa minute le buta nei tu la valu e o le fo ua tatu se mai ia i le te fa wino tatu proclame ia stem fo i ona fa te se mai fo i le o le sui o le tatu fa loa i o fa tanga fa tel fa tu i lau telenga mo i le riva ngo le tai au ma lo le usu ma no fo le sopo ia fa talo fa tu fo i fotia ma lo le tawa tai ma lo le fonga i le nei tai au ia ai meise o le tautuaina o le mamalu o le tātou atunuu. Whatalo whātu fo i lau whaafonga anga Samoa mā lole soifua manuia. Tautonu o lo manuia vaenga uma o le atunuu o e mafuta mai ai. I le ngata i lea ia o atunuu e mamau o lo mafuta mai lunga o tātou fisota inga i upenga o fisota inga. Whatalo whātu fo i le sui o le whale o loa whaato anga. Ia o lea o tātou whaatasi ma le sunga ia kreki le nei tai au.
ai peto e luan nai minute ia ona amatalia lo leo tatou porkalame male fale o loa whaatoanga manatua o ele fai whaatoanga le fai tonga la au ta pena i folau api malau peni wai uma foi tu ina atu leo le fasilia kweki le nei tai au alava vai foi tia tatou musika na ia ona toi foi mailia fa awau tatou porkalame male fale o loa o whaatoanga.
e toi whaatalofa atu le nei vaenga o le tae au. Ia, tae au mata ngofia o le aso whareile wa tātou taunuu i le whaaiunga o le tele o ngā luenga matiute o le nei fo i vai aso le mamalu o le tātou atunuu. Ma lole on sai, ma lole ngā lulue, ma nei li poti o le maketi le nei tae au le va ai atu le tele o le mea mata. Io e whaaftai atu le sunga ia utu, ia ai mai se foi o le whetarainga ia sale aula, ia ma le tātou li poti o le maketi i le nei tae au, ia o le tūlangana o lo o iai le tele o whaalawi loa al whale o loa whaatoanga ia mo le awina atu o whaalelei ele ma me o vaila au ma tūlanga o ma whaapena le so i soile alii o Craig, ia whaatalo whaatu Craig i nei tae au ma lo so i fua manuia. Ia, langi matapi nei tūlanga tae au, e si fo ianga o le asfawile la tō i le maa nei ama le matango fia o le tūlanga lo ili potia le maketi. Ia o le upua ia e mwhai ona whaupuina ia le sirisiringa o ia le maketi tae au nei le li poti ua vai o le best harvest. Ia o loua mata ona sile ia fua o fua lau aina ia le ngate leo o la autotō foi. Ia ona ia tina ene tātou tangata. E pei ona ia tātou por kalami mele li poti i nei tūla tae au. Ia o tātou por kalami whila ia o tae au soe te tesil whenga pa anga ale tātou ala whasalau por tātou ala leo nei. Ia ma le whalolo o lo mo whatuanga. Ia si whailo se vaengolo ia whamama venga ia o se whalau loa fuet company. Mon tūlanga lo ia le masina mun nei tau sanga. I o tūlanga lo ia le anga tu so tātou tunu uta penanga. Ia sila foi. E tele la vaina mafuli tūlanga tau me tau sami me tau mafa. Ia au mai e whalolo whatuanga ina ia au ane i e no fua e tūlanga lo wai ole mea ai. E uma. Whaia nei, uma nei. Ale nau ta inga male titiro maho ilar company. Ina ia ia se vaenga imwhai ona e vai nei lau o loa, vai tae au, Malaysia so. O se vaenga whai ona mo mai se result ke le voidia. Ia e whai mapine wha amau o lau o loa on whatauina wharolo o loa mo whatuanga. Ia o tae au nei, ia o le sa na au mai maola wale tualeata. Si whailo ia msi tue au mai lava tātou whalau loa pe on tāua tātou porkalam me le vea sumarai. Ia tūlanga lo ele lua se fulu pasene off. Bole lua se fulu pasene to e sea mai tau masani. O lo whatau nei tātou o loa la ia temi nei vaenga o cutting tools, homeware, ma le hardware. Whaatasi e la ma tātou se i lau whaaluina. I le tātou whalolo e lona la e tasi sa le longa o fungalei, ma le la au tui tele. Whaaluina o lau se lau tā la pesi li atu o loa le vai la au. Ia ma o loa le whainga whiwa. Ia ona tau whangale o lau suafa te anga wa ai mo tātou se i te manu malo i in tātou whailonga se tōt. Tōlua tātou whailonga. O whailonga mo mua. O le waila au tasi lita roundup. Ma tātou whanga wau solo se 45 lita. O tātou whailonga mo mona. O whailonga luna lua. O le tātou whanga wau se 45 lita solo. Ma le malolon tolu. Ia po le whailonga luna tolu. O le tātou roundup. Ia po tātou waila au fitu aso tasi lita. O whailonga lana i tolu. Ia e te manu malo ai pe ava pe e whaaluina ia bete spend ia le se lauta la pe sidi atu i o lo le chemicals ma le fishes ia ona mo wale o lo no mo tatu se inik malo sa no quick ia e se le tele o whaalawi lo al tatu whale o loa e mai se lava tatu o whai whaatoanga ia o le si mea le wa ulua nei le wa te tangi tato telefoni lona winga o tato pepa fo ile tala o loa tato giveaway fo ile masani ai vai astaitas la se tu langa ia la o atu ia nisel malu la tunu o ave la to giveaways nei ia fa tai join malu o tato tunu usa tu va tu mol pikino tato pepa tala o loa ia sa moli mawina fo ia e se le tu langa lo ia fa mama venga tato company ia ele mau tupe tātou, ele fua mai fo ia ni tātou la au ni tupe man se ren a ole vaenga ni whai ona alo whai whalolo whatuanga. Ia in tātou ta alonga fo ia whai potani ngā fsidi. Ia ona mau ele o tātou pe patala o loa whaftai tu ila i lato umasatani na mai tātou fsidi. Ia ma maua lewa noa. Ia o te iloa e wa tauna loa whatai tai fo o loa se i tali tātou fsidi. Ia wa avo se loa o loa ia pe patala o loa mar Christmas. Ne ia ile angai sa. Mantua lai wha asaan mea na ele tali tātou. Ai tu pea ile mamalu ole atunu. Ia mana tua tātou atunu. Ele taimitu ina atul fasili. Ai wha afonga le mai wha alawi loa ia e saunoa tua ia Craig.
ia wa o isi vaenga nai la tu tatou fesili va fele au fai tongala au vo ie wa te min nei quick tele ia o ngā luenga na mo meo te unga falesa anai tina ia o la se tūlanga o ieni ia tatou whaalawi loa mo vaila au ma tūlanga nai whaonga ia tatou tongala au fo ia te ufali ia o te min nei ia o to tele tina mata mai ta i o ta pena mo te unga falesa whaamatanga o whiina maota ia lenga te leo tonu ofisa ia a mata mai lava ngalua ina o whanua ua ia le whaafailile ina le la au mau tele lava matutoi o lo uma mo whaatinu ina le vaenga se ia o lava le temi e tau ina ile fu o le la au si tulou ia pe whaile la au mo le whenga o le teo matuna mapena o lo ua iei vaenga uma o le vai la au mo le whaafua ina le la au la ua iei tatou vai la au na o mea whenga luenga ia o lo o tele fo ilava matutoi sa palai o lo ua iei pot plant tatou planta bags la iei ia matulanga lo iei tatou momi fo ia whai teu tele i ole falolo o lo mo fatu anga yona la la to ai le ngata dia e ia tatou spray o lo mo e fa ilai ia tatou te e ile la au e ai tang ai si la au po la au po le fu la pe se plastic ole la au mo ilava ole la au mo ile la au le fai ma fu mai ona tatou leaf shine po tatou spray le fanga nei fa ila o lo mo la tatou leaf shine ia e fa ila tatou te ia whaonga nei, tai au, e umarwa ia so whaonga, ia i tato olona, ia peona e whafsinge, fo ia tūlanga lo ia le pitola au tinamata mai ta i le tō whenga teo mala au tō. O lo seila nae e sili mai lo talinga se i tu lo whaafonga mai a Craig, o se wale te atu peia se fungala au moi, o umala na whanga lo seina le leaf shine, po o le meo se artificial, o se seifo ile na whai. Pisi ama roe vale sta vale ni ia le rio le mea ngal falo lo fa to ngai mo i mea mo ai le rio e mo on falo lo fa to fresh fresh flower le tu langa no lo ye au mai la mo nai fa te ingana ye mo ia e tala sua fo ile i tele tem ai si mo mo le tu se fe wa na paulo le va ngai mo na office fe au le mo lo tele sta to tunu i ta to te tala no ia inisio vaenga o mau ele falolo o lo mo fatoanga awane ngalo o lo temini te asi et falolo wa e toe fo ilo le tau lo le tau masan fa fantalo fo tunanga lo e tau toe fonga ia aiatia wa tau fa ilo tafsidi on tata no lo tele mana no tato lo o tonu falolo o lo mo fatoanga o lo fatau ina ia tato lo le ta o le hydroponic o le fsidi la fa apia ta ina mai ia se hydroponic lo fa tawina le falolo fa toanga ma le tau lo fa tawina ile lua se 40% off lo wadu ia o le hinto tato seed e tonu tato hydroponic la available e tawina mai la se hydroponic setas o le winga seed o ngai e se mia pu fo yesi tulo tau mai la se hydroponic setas ma le tau lo fa tawina terminate falolo fa toanga ia na ufa fonga mal tato atunu wa lele wa amatanta tangi tato telefoni o le hydroponic le ingoa o le oloa lea na saunoa mai ei Craig e tau mai po o se itu ainga se tasi malona tau o lo whaatauina ai le whale o lo whaatoanga e leo le hydropower whaamole o le hydroponic o le sa o leo le ingoa o le oloa lea te taua ia a leo matala le tatou leina lua tasi whaalua o te wala au mai ai a sa o lautali ia lo na winga wa manu malo fo ile tato voucher le ai fa yelo fa tau fa lo fa to anga ia onisi la tato lo o lo fa lu na tato fa lo to inga pa so o lava se to inga pa na mi mo lo watina o lo fa lu na tato lu se 4% to se mena to tamasan amata me la vai de pa e si o mi mo te malawa police link ia o papua big fence o tato po amole mamwe ia male oti se tu lo o le ship and coat o lo mo vo ia tato pa mo ia le chicken moela ia po le fish trap o lo mo vo tato pa ia e lim failan tu no ina tato pa ni yo o lo ia ma tato po la tato steel post la ia o le ono futu ma le valu futu fa ta wina fo intau fa pa o lo fa pa wina ia man tau fa mli loto ia watu langa lo ia ia tau tau fonga ia lo fa tau wina tato o lo ia peon ta o te musolo ia maniso tato por kala mo vai ma to tele fa pe atu tau tau ngo fie pe tau ta ma to tu ina tu le tau fa mli loto
e tu sa male o loa ana ngata o whaatawina i le whalolo whaatuanga i ona la lai tau tasi sa le longa ma le lua i podu o lo tautua ina so tātou tunu tele mano noa e tātou o loa o lo whaatawina i le whalolo o lo mo whaatuanga a mata mai lava i o lo laiti se ia pa ia o lo tele ia o a ia ngalua ina ia o vaenga uma mo lau ati na ia o tātou por kalame sa whaatinu ina e sefo ia sao tātou whaatula o le whaamiringa lo wai ai sila vaila i le tūlanga lo wai ai ia le silenga lo wai ai market ia o vaenga na e watu whaatai ia company tūlanga lo wai ai ia tātou whaatula au i le amataina o le o ngarua inga le whanua me whainga luenga mo le whainga o lau whaamiringa po le peti o le whaatula au e totoina tono i vaenga ni o le pepa e whaamili nai o le sea trace e whaamili nai o le fertilizer e sosoani mo se minerale whaapopo ia o mea whainga luenga au a ia le sirselenga lea o sirselina lea o vaenga oma ia ua le lei maola lausus i tono le whalolo whaatuanga whaatauina tu le malo tele sutatu tunu pule oe pe whaongaina pe tu e whaatau atu i mwhaion tu e tali me lausi e leni sa whaatuina vaenga oma nei ia olo wai ai tātou masini tele mana noa ia tātou masini sa whaatuina tātou whalaulo masini le masina oma vai au lea lau tu e whaatuina i tātou lua se 4% to e sea mela tu tau masani i le masina nei ia e whaatauina i tono le whalolo whaatuanga ia awa o masini uma mātou te au mai e whaatasi malatou pat o le isina me fia whaailoa le malo tele su tātou tunu e mātou te iloa lava le mātou o loa mātou te whaatauina original e mātou te iloa lava le mātou o loa pina le whaamtalanga whaatauina mo lātou pat a whaapea sa whaatauina lau o loa po sa masini le whalolo whaatuanga ai ua iei se whaale tonu susu mai mato e au mai le whalolo whaatuanga o lo wele au nanga mo servicinga o lo wei foi ma part i em fai un toi sui vaenga umana o lo whaatauina foi tau whaamuli loto i tonu tātou whalolo a wale tali atu i lau masini ia o i lātou fo ia sa whaatauina e leisi vaenga ia masini ai whaamui mo part ia e mātou te whaamalulu atu o nei e le pōlenga ni te o mātou tu ina tu part tasi lua aso ai toi whaale tonu i ona upuia lo mātou ai le upuia le vaenga sa whaatauina le masini a whaapea lava sa whaatauina lau masini i le whalolo whatoanga. Whaale tonua, toi tuina mai. Ina im whaona mātou service. Matu ina tu tali o whaafita au dua lau masini ala ua iai. Ia poni fo ia i funga leimanan fo ia pitola au o paupi o i vaitele. Ia whaatasi ai mareuso i a whatau fo ia manan vaengai o i sale longa. O i lātou ia o mwhaioni eito mai manga waa. Mo le whaatiminga o le servicing o tātou masini nek. Tātou te ngalurue whaatasi fo i le peso so tau au. Ia awai e le milionea o mtātou e le whai business. Ai mātou te alolofa tu ina tu service, tu ina tu vaenga uma. Mo le vaenga ia marikia ino tātou masini. Mo le anga ilo mo la wati nai. Malo whaafitai sau noa koe tele ia a tātou o loa ia mā tātou whaalau i loa e pei o na sau noa ele sunga ia koe. Ia al tātou atunu, o le nā ai matala atu tātou leina. Lua tasi whalua o ia e te wala au mai ai. Ia wa misi fo isi ngā vautala atou ia e maua si na isi o loa e mai le whale o loa whaatoanga ia mō la wati na e o loa whaatino le taimini nei ai. Se i toi whaia ne al tātou whasili koe ka whaafonga mai tātou atunu. Tau mai se hai toponic se tasi o whaatau wina i le whale o loa whaatoanga. Marana tau le whaatau wina le taimini i le lua se 4% discount. Inga ia ka o mai pulea oi pole arko inga hai toponic. Ia le la waku le heinti. Ia e ia kakou hai toponic la po a whio rolo. Ma le lai titi. Fuai pupu fo ia toto ina i la ia male tau lo whaatau ina i le luas 4% to isia malan tau masan. Ia, le nā, whaafo mai tātou atunu ia ai maise lava e malama lama ia le to telefo ia o tinama ma le tūpā fo i oli. Ia e to angai whaia la tau ati na e o la au Moni lava. Malama lama i la tau ala e masani o na o atu ul whale o loa. Ai a whaapea o na e te a fo i le ingoa. E se la wati na e nai whai ia e tautonu ai tau mate ngata ia ai o le ai matala le tātou leina lea e vatu ale avanua ia vala au mai mo le tātou whisili le tu ina atu ia matu ina mai lo suafa pe a whai o le a whaamanuia ina lau tali o a tātou masiri fo ia i le taimi fo ilen whai tātou po kalame koe klena siri mai fo itanga te li tu a inga fo le o le whanga vau mwhai nei toi sau nua le vaenga lea po ai tu ai nga fanga vaula mo ya auto ma vai la au o le fanga vaula fa tau ina fa lo fa tu ang na tasi level tu en o le solo
solo ia Talofa Samoa pito fo solo wana au mai lava falalofa toanga mai lava ile temina amata ile e company tonu so tato tunu na mai lava falalofa toanga ia fanga va uta uape fa ngoina ole solo ia watu matila fo falalofa toanga mai mta utia fo saur solo la saur falalofa toanga na ole falalofa toanga e fa ta wina ia le original ole solo ia po tato fanga va ia ole famoninga fam tananga le sa avatu temi wo sola ta por kana metaoni fa ta wina le original e sa mo la to pat fa ta si mal servicing awa wo umana ta wina ia le finga winga I vaenga uma e pe ona susu fa pito ma ia se ta si fo io ole finga winga ta to supply ni vaenga solo e fa atino ia trainings ia mo ta to lone e to itali toilet o ta to vai la au ia o lo ia ta to vai la fitu aso tasi aso o le vaila au mo initiative o povi se tulo ia o le vaila au mo le fafua ino la au ia le ngate le o le vaila au mo tini o initiative I tonga la au ina ma le vaila au ia wal fa ma tini tele ma le no yo manu fa la fua tem fail petit tato watina e lo wai a o le solo la vai le fanga vau fa ta wina fa love to ang lava ma to toilan sa palai mai la fanga vau la titi lua lita 5 lita fitu valu se fulu lima se fulu ono lua se fulu se ia pa ia tato mis blowers ia bota to fanga afile fanga lau sului se fulu lita se fulu fa lita fa ta wina fa love to ang original brand o le solo le I tonu tato fa lo yona la lai top malo fa aftai sa no ole le tulango il tato masini fo le ai ave a fo I pe le oso Well oso ia olo ia tato lua tolu tato oso wa taulia ia I le au fa to anga talo tamu mafa tamale anu le ma anu le wila alu pensin alu pensin tato oso ne potato FQ faingo fionga wenga le ngate fight ti o numero tato finga wenga ai wana oe lava male ainga po oe mal fana u fatino ina ale tani mai ai le lo pela po akule o talo le kamoko le pe a pe fa ngain o ye fo le mon mau ia pe on ta o tato por kalam sistemi o num fa le tato kidipi ia o se mon mau fo le tina ta fata wina ia tato oloni ia e va to fo isena ia mon mau I tu sa tato lo fa ngaina mo la na tina a wana ma fo na fata o tinga ia le tina tato o sona ainga na sa mamao mai lava ia ta mala inga mai niusila mal fam tananga po ia mau ai tato osone le potato FTO tali fa lo fa toanga la mau ia ti lato ia tato osone awala tina es mama stinane ia ole vainga fi watu fa manato tato company fa amon mole tato online shopping fa online na mai tato au nanga ngo pen filing ale vainga Samoa market male mai samoa.go male mau app ia lenga te leo tato Facebook page olo avatu ali tele maleno noa yo tato oloa o tato falau loa ia matato fa pitoa ia awale no fo sila fia mal sila mai mo fo tato tunu ia ona taimi a mata matemi tapuni e tato falau loa mai le tai au le so mafua se ipa ia tai au le sfreili afol fitu ile afol fa tai au la vai ole stona ole afol fitu ile tari tu la tas ole so sa fa mon mole tapua I mato we le lotu e lotu mato fa mole mole ia ole so sa e tapunia tato fa se ia na we ini so va nga fa ngat puntun to nia le mal fiat fa lo ia maso malo lo tato malo io na matu fo ile se fa ci silanga fa la we tele mole no fili fiere malo tele so tato tu ia tato tem tala ma tem tapunia tato fa la fa lo ia olo o ia tato la tasi sa de longa malala e lua nei I podu o funga lei ma le lala au tui vai tele. I numero tato telefoni pe a wha pe ma mao i lo mauta ma lo lawa 5 tasiono mo sa le longa lua lima no fitu mo funga lei ma le lua lima no valu mo le lala au tui vai tele. So la se vai te fia fa FCD ai au te musu a te FCD na ona e vala au tu lava I ona matou tali le iau maftianga I se o loa au se vanga uma ulo o emana o mian matou sosoani ia le ngata ilia oni to mai manianga vaa mani metotia fa popo ia wali no fia so tato tunu mole alwalu iluma o la watina I o lolo o fata wina I le fado lo fatoanga au ni ngalo I tato fa toro o faiona fa wina temini 20% off por le lua se 10% discount mai tau masani o loa o department ni o cutting tools homeware mai hardware o lo o wai tono le fado lo fatoanga male tato sei fa ngataina tato entries I le asolua sun matolu fa tinioina tato sei le asolua sun mafa tato lulu 5 mtau au ina lo me alofa I au al Christmas ila so 2 5
Malo whaaftai sa unoa Craig o na ua whaafonga mai mo mai lo tātou o tunuu ia i le whaatale noanga ma le sui o le whale o loa whaatuanga le sunga ia Craig ia awale whaamalamlamaina o whaalawi loa o loa o lo o iai whaapitoa ale whale o loa whaatuanga ia awale mamando le tātou o tunuu ai meise le au whai whaatuanga ai manatu ona o le tātou teimi ia whaafitai tele lava Craig mo le amanua le nei tai au o tātou wheloa iai foi ai o le ato e maua se isi amanua i le taimi masani le aso whareile o le vai aso fau. Ai ai lava ni whaafisili ia po o ni vaenga i fia malamalama ai ia whiso o tae le whale o loa o whaatoanga mo upolu nei ia o lai ai le whale o loa i funga leili lato la ia ma le tātou whale o loa autu i o i vaitele ia whaapia foi ia le motele i salafai mo le tātou atunuu o lo mafuta mai i salafai. Ai o le tātou por kalame nā ma le whale o loa whaatoanga le nei tai au ia manu te leina le nei aso Samoa manuia ngā luenga matiu te mawhaiva ma lava singa ese o le awhia ngai ma le tātou atunuu whaasoi fuaia.